ʻE fufulu ʻa e ʻata. Ke au hinehina he sino. Hinehina. Hinehina. ʻE fufulu ʻa e ʻata. ʻE hinehina he sino. Talatala ia ho kalauni. ʻE haʻihaʻi ho sino he ʻakau. Lahi ʻa e mamahi ʻo e moʻui. Ka ke kikitaki pē maʻa. Lata au he vai fakamaʻa. Poa he vakavaka naʻa ʻo. ʻE fufulu ʻa e ʻata. Pea u hinehina he sino. Hinehina ange. Hinehina ange. ʻE fufulu ʻa e ʻata. Pea u hinehina he sino. Thank you. veesi 3, tapu ai ʻa e Kolōlia, ʻo hoko atu ai e lotu vete. Ko e Kolōlia, tau lau fakataha. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi he pea ko e ʻuhinga ʻo māmani, ko e fua ki he kakai, ʻe ʻEiki ʻOtua ʻi hēvani, ko e Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau hū atu, ko e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻo māmani. ʻE ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻe ʻAlo pē taha ʻa e Tamai, ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻa e ngaahi angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻA koe ʻoku ke nofo ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻaloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e Tamai Māʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē ʻa e Kalaisi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafio ʻi hotau tokolahi, ʻi he kolōlia ʻa e ʻOtua Tamai. ʻĒmeni. Siʻi kāinga, tau fakataha eni ke tali e folofola ʻa e ʻOtua, tau kautaha mo hotau ʻEiki, tau tali ʻa hono sino mo hono taʻataʻa. Ko ʻetau ʻunuʻunu fakataha, taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻi he loto tui, ʻe vete ʻetau ngaahi angahala, ʻi he vaivai mo e tūʻulutui. ʻOku fanongo ki he ngaahi folofola ko eni ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻuluaki fekau, ko e ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua, ʻaki ʻa e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai, pea mo homou ivi. ʻEiki, ʻoku ou vete atu ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki he ʻAfiona, ʻaki e kotoa homau loto, laumālie, ʻatamai, homou ivi. Ko e ua e fekau, ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻEiki, ʻoku ou vete atu ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi, ʻo hangē ko kimautolu. Naʻa ne toe folofola foki, ʻOku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻoku ou vete atu ʻa e ʻikai ke mau feʻofaʻaki, hangē ko hoʻo ʻofa kiate kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Kalaisi, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni. Kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, ko ʻene anga faitotonu, ʻoku ne kau ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa kitautolu mei he faʻahinga fili pē. ʻĒmeni. Fekauʻaki. 51, te tau lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he veesi 12. 51 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he veesi 12. Ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua, he ko ho tau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala, ke hoa mo e lahi ʻa hoʻo ʻaloʻofa. He ʻoku ou ʻilo ʻeku talangataʻa, pea ʻoku ma feʻao maʻu pē mo ʻeku angahala. Vakai, naʻe fanauʻi au mo e hia, ʻio, naʻe tuituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e meʻa angahala. Ke ke fakamaʻa ʻīsope au pea te u maʻa. Fō au pea te u hinehina ange he sino. Hanga kehe mei heʻeku ngaahi angahala, pea tāmateʻi ʻeku hia kotoa. ʻOua ʻe kapusi au mei he feʻao mo koe, pea ko ho Laumālie Tapu, ʻoua te ke ʻave. Fuakava Motuʻa, 2 Samiuela vahe 11, te u kamata lau mei he veesi 26 ki he vahe 12 ʻo tuku ki he konga kimuʻa ʻo e veesi 13. 2 Samiuela vahe 11, veesi 26 ki he vahe 12 ʻo tuku ki he konga kimuʻa ʻo e veesi 13. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea ʻi he fanongo ʻe he uaifi ʻo ʻUlaia kuo pekia ʻa ʻUlaia, ko hono husepāniti, naʻa ne tengihia hono hoa. Pea kuo hili ʻa e tengihia, naʻe fekau ʻe Tēvita ʻo ʻomi ʻa e fefine ki hono fale. Pea ne hoko ko hono uaifi. Pea ne fāʻeleʻi kiate ia ha tama, ka ko e meʻa kuo fai ʻe Tēvita, naʻe taukovi ki he finangalo ʻo Sihova. Pea fekau ange ʻe Nētane kia Tēvita ʻe Sihova, pea ne aʻu kiate ia, ʻo ne fakatau folofola ange. Naʻe ʻi ai ha ongo tangata ʻi he kolo pē taha. Ko e taha naʻe koloaʻia, pea masiva e taha. Ko e koloaʻia naʻe lahi ʻaupito ʻene fanga sipi mo e pulu. Ka ko e siʻi masiva naʻe ʻikai haʻane meʻa, ngata pē ki ha kiʻi fefine taha tofu pē, ʻa ia kuo ne fakatau ʻo fusiaki. Pea kuo ne tuku fakataha mo ia mo ʻene fānau. Pea na vaeua mo ia ʻene maʻanga, pea ne inu mei heʻene ipu. Pea ne tokoto ki hono fatafata, pea naʻe tatau mo hono ʻofefine. Pea naʻe haʻu ha fononga ki he tangata koloaʻia, pea ne mamae ke toʻo ha meʻa mei heʻene fanga sipi pe pulu ʻaʻana. mate ʻa e tangata ko ia kuo fai pehē. Pea te ne totongi ʻa e lami ʻo tuʻo fā, koeʻuhi ko ʻene fai ʻa e meʻa ko ia mo ʻikai haʻane fakaʻatu. Pea fakataufolofola ʻa Nētane kia Tēvita, ko koe ʻa e tangata ko ia. Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli: Naʻa ku fakanofo koe ke tuʻi ʻIsileli, pea u fakahaofi koe mei he nima ʻo Saula. Pea naʻa ku ʻatu kiate koe ʻa e fale ʻo ho ʻeiki, pea ko e ngaahi uaifi ʻo ho ʻeiki naʻa ku tuku ki ho fatafata. Pea naʻa ku foaki kiate koe ʻa e fale ʻo ʻIsileli mo Siuta. Pea ka ne kuo siʻi ia, pehē kuo u kanoni ʻaki ha meʻa mo ha meʻa, ko e hā ai kuo ke taʻetokaʻi ʻa e folofola ʻa Sihova ke fai ʻa e meʻa ʻoku kovi ʻi hono ʻao? Ko ʻUlaia Heti kuo ke taaʻi ʻaki ʻa e heletā, pea ko hono uaifi kuo ke toʻo mo au loto. Pea ko e tangata kuo ke fakapoongi ʻaki ʻa e heletā ʻa haʻa ʻAmoli. Pea ko eni, ʻe ʻikai mahuʻi ʻa e heletā mei ho fale ʻo taʻengata, koeʻuhi kuo ke taʻetokaʻi au, pea kuo ke toʻo ʻa e uaifi ʻo ʻUlaia Heti ke hoko ko ho uaifi ʻoʻou. Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova: Vakai, te u fakatupu ha mala kiate koe mei ho fale ʻoʻou, pea te u toʻo ho ngaahi uaifi mei ho funga ʻo tuku ki he kaungāʻapi. Pea te ne mohe mo ho ngaahi ʻunoho ʻi he mata ʻo e laʻā. He naʻa ke fai fūfūnaki ʻe koe ʻa e meʻa ni, ka ko au te u fai ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kātoa, pea ʻi he mata ʻo e laʻā. Pea pehē ʻe Tēvita kia Nētane, Kuo u hia kia Sihova. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e folofola kuo tau fanongo ki ai. Kātaki kae fai haʻatau hiva fakamālō. Pea taha ʻa e Laumālie, hangē foki ʻoku taha ʻa e ʻamanaki. Ne ne taki pōpula ʻa koto pōpula. Pea ne foaki meʻaʻofa ki he tangata. Pea ko e lau ki heʻene hāʻele ki ʻolunga, ko e hā hono ʻuhinga, ka ko eni pē. Tā ne hāʻele hifo foki ki lolofonua. Ko ia naʻa ne hāʻele hifo, ko ia pē naʻa ne hāʻele hake. ʻO ʻosi hifo ʻa e ngaahi langi, koeʻuhi ke ne aoniu ʻi he meʻa kotoa pē. Pea foaki pē ʻe ia ha niʻihi ʻoku ʻaposetolo, ha niʻihi ʻoku palōfita, ha niʻihi ʻoku ʻevangeliō, ha niʻihi ʻoku tauhi mo faiako. Koeʻuhi ke ʻosi tauhi ʻa e kakai lotu, maʻa e ngāue tokoni mo e langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi. Kae ʻoua ke tau aʻusia kotoa pē ʻa e tui taha, mo e hilo taha ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke aʻusia e tangata haohaoa, ke aʻusia ʻa e fua, ko e lahi ʻo e kakato ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau kei tamaiki, mo feliliuaki, mo feʻaveʻaki fano ʻe he matangi fakaakonaki kotoa pē ʻoku tupu ʻi he fiemuʻa ʻa e kakai. ʻI he kākā ʻoku ngāue ke maau ʻa e meʻa fakahē. Ka tau fai ʻaki ʻa e totonu ʻi he ʻofa ʻo tau tupu hake ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Ke hoko ʻa e tokotaha ko ia, ʻa ia ko e ʻulu ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku hokohoko lelei mei ai, mo femaʻumaʻutaki mei ai ʻa e sino kotoa, pea fai ai pē ʻene tupu mei he ngaahi fakahokoʻanga kotoa pē ʻo e tokoni. ʻI he ngāue ʻa e foʻi meʻa takitaha ʻo taau mo ʻene mafai, ʻo langa hake ʻo e sino ʻi he ʻofa. Kamata mei ai. Ko hono fā ʻo e lēsoni he Kosipeli, Sione vahe 6, veesi 24 ki he 35. Sione vahe 6, veesi 24 ki he 35. Ko ia ʻi he ʻilo ʻe he kakai, tā ʻoku ʻikai ʻi he feituʻu ko ia ʻa Sīsū, pe ko ʻene kau ako, naʻa nau heka foki kinautolu ki ha ngaahi kiʻi vaka ʻo nau ʻalu ki Kāpaneume, ko e kumi ʻo Sīsū. Pea ʻi heʻenau ʻilo ia ʻi he kauvai, naʻa nau pehē ki ai, Lāpai, naʻa ke haʻu fakakū ki heni? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne folofola kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko hoʻomou kumi kiate au, ʻoku ʻikai koeʻuhi ne mou sio fakaʻilonga, ka koeʻuhi naʻa mou kai ʻi he ngaahi foʻi mā ʻo mou mākona ai. Mou ngāue, ka ʻikai ki he kai ʻoku mole, ka ki he kai ʻoku tolonga, ʻo iku ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻe he Fanautama ʻa Tangata. He ko e tokotaha ko ia kuo silaʻi ʻe he Tamai, ʻe he ʻOtua. Pea nau pehē ai kiate ia, Ko e hā tū te mau fai, ka mau feia e ngaahi ngāue mei he ʻOtua? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Ko eni ia ʻa e ngāue mei he ʻOtua, ke mou tui pīkitai kiate ia ne fekau mai ʻe heʻene ʻAfio. Pea nau pehē ai kiate ia, Pea ko e hā ai ha meʻa ʻoku ke fai mo fakaʻilonga, ke mau mamata ki ai ʻo tui kiate koe? Ko e hā hoʻo ngāue ʻoku fai? Ko ʻetau ngaahi kui naʻa nau kai ʻa e mā mana ʻi he toafa, ʻo hangē ko ia kuo tohi, Naʻa ne foaki kiate kitautolu ke kai ha mā mei he langi. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, naʻe ʻikai ko Mōsese naʻa ne foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei he langi, ka ko ʻeku Tamai ʻoku foaki kiate kimoutolu ʻa e mā mei he langi, ʻa e mā moʻoni ia. He ko e mā ʻa ʻo ne foaki moʻui ki māmani. Ko ia naʻa nau pehē ai kiate ia, ʻEiki, foaki mai kiate kimautolu ʻa e mā ko ia maʻu ai pē. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au pē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Tau ngata mei ai. ʻAki e ʻOtua Māfimafi, ʻaki e tau tolonga, tau fānau ʻo ui, ma tau ai vai, fale matāpule, tau pina kai ko kau, kau ako, tau pina kai se ta mai sesi. Ko e faingamālie ko eni, kau ka te ngaahi fanongo sesi. ʻI mui ʻa ʻoku fiefia ʻi he houa ko eni, talitali lelei ko e tau fakatali lotu ʻi he ʻaho ni. Ui ko e fatongia malanga kuo ui ki ai, kau ki ai e sesi. Fiefia ʻo laumālie ke tali. Fakakakato e fatongia malanga ko ē. Ke mau talitali fiefia koe, ʻe mau loto, ʻe mau talamonū kiate koe, tauange ke laumālie ke lusino, ʻo pule ʻi he lea mo e fakakaukau, ʻe ngāue ʻi he loto pea mo e laumālie. Tauange ke mau ui ʻi he laumālie mo e ngāue ko ē, mau ʻofa lahi atu. Ke kau mai fanongonongo ko e Mōnite, ʻoku ʻi ai e polokalama ki ai. Ko e efiafi Tūsite, fakataha e kau taki e vahenga ngāue, ʻi he taimi 7. Hili ia ko e fakahoko e polokalama ako lotu mo e faifekau ʻi he taimi 8 he sū. Ko e Pulelulu, ko e vahevahe ki he Pulelulu, ko e failotu ko Luseane Fisia, malanga ko Mauli Mai. Tuku e lotu e Pulelulu, ko e ako hiva ia Potungāue Fanongo ki he Ui. Tuʻa Pulelulu, kalasi ʻaho, Falaite, polokalama youth, mo e ako hiva Fanongo ki he Ui. ʻAho Tokonaki, ko e ako hiva Fanongo ki he Ui, mo e ako ifi. Sāpate uike kahaʻu, Sāpate 2 ʻAokosi, failotu Noma Sialetonga, malanga ko Malanga Feaʻeaki, kau sekelitali Fanongo ki he Ui. ʻA ia ko ʻetau malanga ʻoku kau ia mei Welesili, ʻOfa Tōpele. ʻO fakafofonga kitautolu ʻi he Kamupeli Tūtahi ʻi ʻEpisomo. Ko e foomu lēkooti tokolahi kau ō mai ki ʻapisiasi ni, mo e lahi e meʻalele, ʻe kātaki kau tau ʻi he ʻaho, fakafonu mai ʻo ʻave ki he sekelitali. Hangē ko e meʻa ko ia ʻoku mou laveʻi, ʻe maʻu eni ia he Sāpate kotoa. ʻA e fakaʻamu e sekelitali, fakafonu foomu, fakaʻosi pē he ʻaho. Hokohoko atu, ke mou text mai pē ʻo lēkooti mai, mo e ngaahi kalasi ʻaho ki he sekelitali, ʻoua toe print ha pepa, mo fakamole. Kakai fefine mo e Fanongo ki he Ui mo e ako hiva he ʻaho ni. Ko e Fanongo ki he Ui te mou ako hiva kimoutolu ʻi falelotu ni. Ko e houʻeiki fafine te mou ngāueʻaki ʻa e holo. Ko e lautohi Sāpate ʻoku kiʻi mālōlō pē he ʻaho ni, pea te tau pehē ai pē ʻi he ngaahi Sāpate ko ia ʻoku fai ai ʻa e sākalamēniti. ʻOku ʻi ai e ngaahi Sāpate ʻoku faingamālie, ʻe lava ke fakakakato ai ʻetau lautohi faka-Sāpate. Ko ʻetau misinale ʻoku fai pē ia ʻi he kuonga tatau, faingamālie pē kau tau he ʻaho, fakahū hake leva ʻi he ʻakauni ʻa e siasi, fakamoʻoni ki ai ʻo hingoa mo e pin, ʻa e reference ʻo send ki he kau paʻanga ʻi he sekelitali. Polokalama kakai tangata naʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻanai, ʻe tuku e malanga ʻo toloi ia, ka toki ngāue ki ai ʻi he Sāpate kahaʻu. ʻI he fakaʻosi, ʻomai e fakamālō ki he sekelitali ʻo e Potungāue Fefine, kae ʻumaʻā hoa faifekau, mo e hoa sīpinga, mo e fefine. Kiate kimoutolu e youth, ʻi he fakafofonga lelei, fakafofonga. matāpule. Tapu atu tangataʻeiki faifekau, Taumaʻa Huseane Momofale. Tapu ki he faifekau ako, Taumaʻa Hoa mo e kiʻi fānau. Tapu ki he ongo sētuata, Taumaʻa Konafo fāmili. Fakatapu atu ki siʻi kau toulekeleka ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Nau siʻi toka pē ʻi ʻapi ʻo fakaʻamua mai ʻa e houa ko eni. Fakatapu atu Tauleka, Taumaʻa e kau mamahiʻi lotu. Meleane Taumaʻa e hoa e faifekau, mo e ngaahi faʻē fita kotoa pē ʻapi ʻo Moʻunga Heamoni. Fakatapu atu ki he ongo kaungāngāue, kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. Pe ko ha sola, pe ko ha uliufulani, tau lōnuku he pangai ʻo e ʻOtua ʻi he houa ko eni. Fakatapu mavahe ki he Potungāue Talavou, ko e uike foki eni ʻoku fakamanatua fakamāmani lahi ai ʻa e youth. Taumaʻa ʻetau fānau ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā moʻoku ke fū hoku kava ʻo fakaʻinasi ʻaki au e ʻaho mahuʻinga ko eni. Moʻoni pē e lea ʻo e tama ʻo hotau fonua, kehe ʻa Tonga naʻe fie folaua, kae kite noa ai ʻa e kiʻi motu ko ʻEua. Ko e ʻaho ni ia. ʻOku ou lau tāpuaki, pea u lau monū. He ʻoku lave ʻi he tāpuaki ko eni ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo e valu ʻi māhina. Ko hai au ʻe kau hono leleakiʻi ʻo e fuka ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻaho pē ʻo e mau vaivai, ke fakanofonofo ai e siasi, ke na fakapāmālie, ke tali ai e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou lau monū pea u lau tāpuaki he ʻoku kau ai. Fakamālō lahi atu faifekau he faingamālie ʻo e ʻaho ni kuo lave ai he tāpuaki ko eni. Ko e veesi malanga naʻe toʻo pē ia mei he Kosipeli ʻa Sione, vahe 6, pea ko e veesi hono 35. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au pē ko e maʻa ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Kuo maau ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua ai. Pea naʻe tala ʻe Sīsū. Naʻe tala ʻe he kakai, Sīsū, naʻa ke haʻu fakakū ki heni. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko hoʻomou muimui holo ʻia au koeʻuhi ko hoʻomou sio fakaʻilonga. Ka koeʻuhi ko e mā ko ē naʻa mou kai pea mou mākona ai. e inu moʻoni ia. ʻOku lea ki ai ʻa e himi 492. Meʻa, tafi ʻa e lēvani ki tuʻa, meʻakai foʻou pē kuo ʻomi. Sino he Lami ʻa e ʻOtua, kuo tafa maʻa ʻetau tokoni. Sino pē taha, naʻe kofukofu. Naʻe kofukofu ʻi loto ʻa e kakano mo e toto. Pea naʻe foaʻi ʻa e sino ko ia ʻo fakatafe hono toto. Pea ka ʻi ai ha taimi kuo te fili ke te kai he meʻatokoni foʻou ko hono kakano. Pea ʻoku ʻi ai mo hono inu moʻoni ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Fakafetaʻi. Naʻe teuteu ʻe he ʻOtua ha haoʻanga mo ha moʻuiʻanga ki he hakoʻi tangata. Pea tā ko e foha pē ʻo e tangata, ko e mā moʻoni ia. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo fakaʻilo kiate au ʻeku talangataʻa mo ʻeku angahala, pea ʻoku tuku ke u kalanga, kuo u hia kia Sihova. Pea ka fakahā kiate au ʻeku kovi, pea fiemālie ke u hifo ki he efu ʻo tanu ai. ʻAlā kuo u fakalielia, afe hoku loto tuʻo lahi. Kula ʻahoʻaho ʻeku hia, ʻo ʻikai matafi ʻi ha vai. ʻE fufulu au ho taʻataʻa, pea u hinehina he sino. Maʻu ha moʻoni, ko e tēpile kuo maau. Ko e fakaafe ʻa e ʻOtua kuo maau. Kau fakamanatu atu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke fai ki ai ha ʻohoʻoho, pe ko ha meʻa ke fai noa ki ai. Ka ʻoku maʻu pē mo e tui, pea heʻikai te ke toe fiekaia pe fienoa ha taimi. Kae kehe, ke ʻoua naʻa toʻo mei he tuʻunga manatu, ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ia ʻe he ʻAfiona. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni, he ʻe fakamākona kinautolu. Ko au pē, ko e mā ʻo e moʻui. Meʻa mai, kuo maau e fakaafe ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga ʻo e hoʻatā ni, 450 ʻo himi. 450, mou meʻa hake ke tau hiva. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, kāinga ʻoku kumi. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamoʻui. ʻOtua ko eni ʻetau sākalamēniti, kole atu ke tau fai pē founga angamaheni, kae kole muʻa ke tau kamata mei heʻetau fānau. Koeʻuhi ʻoku nau tokolahi ange, kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e fānau valevale, ʻataki fua mai pē ʻo meʻa mai ki he ʻaofaki ko ē. Tuku ki he ngaahi faʻē pea mo e fānau valevale, toenga leva ki he ʻaofaki ko ē. Tautolu ʻe tāpuakiʻi ʻa e fānau valevale, ʻa e ngaahi fānau ko eni lalahi ange, ʻe tufa kinautolu. Pea ka hili ia, ʻe mou toki meʻa mai leva e toka ʻo toʻo homou mā, ʻunu ki he uaine, kai, inu, ke meʻa atu ʻo fai ʻa e lotu fakafetaʻi. Fakalaulauloto ki hotau ʻOtua. Ko e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ʻoku tau taha ʻi he sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe. Kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua, ʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua taʻehāmai? Ke ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Ko e tukupā. ʻOku ou enginaki atu, kāinga, ʻi he funga ʻo e ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻoatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau ʻe moʻui, ʻe tapu ki he ʻOtua, ʻe fakahōifua kiate ia, ʻe fakaeloto ʻe hoʻomou fai ʻa e lotu. Mo e fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi heni kitautolu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻE hapai hake homou ngaahi loto. Tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu ki he kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻai kakano, ʻi he kanokato ʻo e taimi, ʻa ia naʻe ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, pea toetuʻu ʻi hono lāngilangi ke maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu ʻo fakafetaʻia ho huafa lāngilangi ia. ʻE ʻAfiona, ʻe ʻOtua, ʻe fakamālō ia ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he pō ʻo hono lavaki, naʻa ne toʻo ʻa e mā. ʻI heʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki, ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako, mo ne meʻa, toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pehē mo hoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e ʻohomohe, ʻo ne meʻa, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga haʻamou inu ia, fai ia mo hoku fakamanatu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā, ko e uaine ko eni kiate kimautolu, ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. ʻO taki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ʻi he kanoloto ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. Vakai, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Vakai ko e fānau ko e ʻinasi mei Sihova, ko e sīpinga tonu ʻo e kakai ʻoku tuha mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fakaafeʻi e fānau kotoa pē ki he ʻōlita ʻa e ʻEiki, fai mo tāpuaki. Fakamolemole, ʻomai ʻetau fānau, fai mo tāpuaki. Tauhi ʻetau fānau. Kāinga, ʻolita eni teuteu, tokoni mahuohua e tēpile. E tēpile teuteu ʻe he ʻOtua. Pea kiate kimoutolu, ʻikai ke mou lava mai ko eni, ka ʻoku fakaaʻu atu ʻa e sākalamēniti kiate kinautolu ʻikai ke lava mai ki muʻa ni. ʻIkai, mou meʻa mai, toʻo e mā. ʻOno ki he taʻataʻa. Siʻi laulau pē ia. ʻE fai maʻatautolu. Talaʻehai. Hifo mai ke pekia. Tui ke tau lāngia. Ko e meʻa ʻa e palōfita. Ko e meʻa Tokonaki mai. Mai meʻa ʻe moʻoni. ʻE ai siʻi laulau ko ia. Tokonaki ʻe ua mo e tafi. ʻE talanoa ʻa e ʻOtua. Mā ne foaki. Kai ai ke ko tanga. Talanoa pē ia. Kosipeli tau fiefia ai. ʻE vaha foaki. ʻE tatau mo e foaki. Mā ne fai. Ko e moʻui te mole. ʻE ia sa mai. Meʻa mai. Toʻo e mā. ʻOno foki he uaine, maʻu ia ʻi hoto tui mo e fakafetaʻi. ʻE lea atu ki he meʻa na ʻo fai ha lotu, malanga lotu. Ko e fai muʻa, ko e fai mali. Ka ko e mali ka fakakoloa koe. Ka fakakoloa koe. ʻOfa pē ʻOtua. Mou angahala ki hoku ʻOtua. Ka fai ʻa mālie, ka fai ʻa e fakapapau. Māʻoniʻoni pē. Ka nau e kosipeli naʻe toʻo mei langi. Ko e meʻa ke kilala hake kitaua. ʻE pate ma ko e angahala. ʻIkai ke ʻi ai ha toe inu ia. Fakatatau ki ai hono taʻataʻa. Hono talanoa. Hoka taua he sōtia Loma. Tafu mai ka ko e taʻataʻa ko ia ʻo fakamahala. Lahi pē ngaahi inu ia. Longa ngā tamo. Ko e inu moʻoni ia. Lave ai pongipongi ni. Ko e tēpile mahu ʻa e ʻEiki. Meʻa mai. feilaulau, ko ʻetau lavengamonū ē. Fai ai e fakamanatu ʻofa kuo ne fai, ʻai ʻa loto ʻe taʻe fiefia. Loto ʻe fakamanatu he ʻaho ni ʻa e lioa naʻa ne fai. Ka lea ʻoku ʻikai hā kakato hono ʻimisi. ʻOku tuku fakakonga pē ke tau ʻilo ai, ke tutui atu ʻetau ngaahi moʻui, ke ʻilo ki he misiteli ko ia ʻoku ne fufū. Te ne kumi hono kotoa, tau kumi hono kotoa, ka te ne ʻomi hono foua. ʻOku lava ʻetau tāpuaki ʻe ʻOtua ʻoku kei fie tākaua mo kitautolu. Siʻi kāinga, tau kamata e māhina foʻou, ʻoku fakaafeʻi atu, ʻo meʻa hake. Tau lī loto kotoa pē, tau tala loto, tala ki he ʻOtua, ʻetau tukupā, ʻetau fakafoʻou. Ka mo e fononga ʻoku tau fai, ngaahi fatongia he fāmili mo e lotu. ʻA ia ʻoku foki ʻa e fakafoʻituitui ʻete fononga mo e ʻOtua. ʻO meʻa hake, ke tau tala loto kotoa pē, ke fakamoʻoni ki hotau ʻOtua, ʻoku tau kau ʻi he kamataʻanga. maʻu ʻi he toe hiki lā e fononga, valu māhina takimuʻa. ʻO fai pē ʻa e fetukutuku, ʻe ngalengali pē moʻui vaivai, ʻe fakafalala pē ʻo tataki, ʻe longoʻi kuo fai ha vaivai, ʻo tau mai, tulituli atu pē moʻui, kapa pē, ala pē e meʻa naʻa ke ala mai ai, e feilaulau ko ia, tātuʻotaha. Tukupā pē ia, fai ho finangalo, tau ai pē hala mate ki moʻui. ʻI ai pē ʻAfiona, ʻo tali mo loto fakafetaʻi. Fakafetaʻi mo e ʻEiki, ʻo ʻoange mo e māfimafi, ʻo fakahala ai pē fononga, ʻo muimui atu. Tau lea pē ia, kāinga, ʻo aʻusia mai ʻa e valu māhina ʻo hono tāpuaki. Koloa, ʻetau fou mai, māhina kuo maliu atu na, ʻe tokolahi kitautolu, ʻetau folau ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Tau fakataha moʻui mai. Hoko atu ʻetau lotu mo ʻetau ngāue. ʻO tau fakafalala pē ki he ivi, ʻa mo e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ngaahi ʻamoni. ʻE tuʻu maʻu pē ʻa e mīsone. Fai pē lotu mo e ngāue. ʻE tau tulituli fua. ʻO tali mai ʻa e ʻEiki. ʻO tali mai ʻa e ʻEiki mo hono fuʻu ivi. Ke tau kamata ange. Ke tau ʻunuʻunu atu ke fakaofi ʻiate ia. Tau langa ʻetau ʻomi. Fakafoʻituitui. Tauhi hotau vā pea mo e ʻOtua. Tauhi hotau vā. Kaungā fononga. Kinokinoi fie ia. Pea ʻoku toki ʻi ai ʻa e langa e mīsone ʻoku tau fakataumuʻa ki ai. ʻOku meʻa ke tau hiva, 460 e polokalama ʻi. Māʻopoʻopo ki ai, kātoanga, sākalamēniti, pea mo e talaloto, tau kau ke fakamālōʻia, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau e kakai ʻo langi na, kau mo māmani, pē. Tāpuaki, fononga ʻa e ʻOtua ia ʻoku mamaʻo atu ʻi he taʻe ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻo fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki.